Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá óilde Global Rohingya from USA r hóbor. Aijja óilde cukkurbar, 31 tarík januwari 2025. Aijjar hóboror surhí. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre Mog bagi terrorist loiyóre mukabela. Myanmar Arakan state ot Rohingya gura fua ekzonor zohóm. Myanmar Human Rights Special Rapporteur Tom Andrew Allan Myanmar mamalare hól goríyore zaibar. UNHCR Regional Director for Asia and the Pacific or zimmadar Ms Hei Chonjong loiyóre boithok Bangladecor toitta sorkaror Foreign Secretary Ambassador Mohammad Jasim Uddin loi. United Nation, UN or doroza bon meeting Bormar mamala loiyóre. Myanmar junta sorkar loiyóre ar Mog bagi terrorist loiyóre mukabela. Bidecor hóbor. Amerikar plane crash onor luksan. Hóboror kulasa. Myanmar Arakan state ot mazé terrorist ye Myanmar Arakan state ot asé de Rohingya ókkolore beca beci zulum ottacár gorónor zoriya. Héndilla Myanmar junta sorkaror dhoilla bodhoilla zulum ottacár gorónor zoriya Rohingya ókkolottún dec sári bidecot aiyóre refugee boniyóre táa foijjé de yíanollá. Rohingyar hók jomat, Rohingyar hókolla tíyaiyé de Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r torfóttun Mog bagi terrorist loiyóre Mondo, Tawai, Namrale, Tombro, Zero Point ot táke terrorist loiyóre Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre doromoro mukabela óiye. Terrorist r torfóttun sair zon mori giyói, héndilla sair zon gáliya buli hoiyóre, aró sair zon gáliya de ére bútore dui zon beci muckilor hálotot asé buli hoiyóre Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttun elan goijjé. Héndilla Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttun dui zon, Arakan Rohingya Salvation Army r fighter dui zon zohóm faiyé buli hoiyóre Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttun elan goijjé. Myanmar Arakan state ot mazé Myanmar junta sorkar loiyóre Mog bagi terrorist loiyóre, héndilla terrorist ye kissú Rohingya ókkol tarár górot mazé wábe zagi faribó buli hoiyóre elan goríyore duniyare deháibolla. Héçe bútore Mondo Township or Cuija Guna Fara de yíanor ufor uggwá gura fua 7 bosóijja górot mazé wábe giyói de cómot mazé Myanmar junta sorkare e górot mazé mine bom rakíyore e gura fua íba góror tókottún lamedde cómot mazé mine bom íba fúçiyore gura fua íba théng ekkán síri giyói buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla Myanmar junta sorkar duni terrorist ye Rohingya ore Arakan state ot mazé latta dhoilla bodhoilla zulum ottacár goríyore aiyé. United Nations, UN or Special Rapporteur Myanmar olla Tom Andrew ICC, International Criminal Court for Justice or mazé report goijjé de Myanmar junta sorkare anare kop goríyore almost 4 bosór foijjonto ni latta tará government power ore, public ore dhoilla bodhoilla zulum ottacár goríyore aiyé de inore bondo goríbolla. Ar Myanmar or mumor election ore cántir sáte fottí ekzone vote ore di faribólla goríyore zaibolla. Héndilla Myanmar junta sorkaror general criminal Min Aung Hlaing ore Myanmar public ókkolore zulum goijjé de inor sáza diyore zaibolla report goijjé. Héndilla Myanmar junta sorkare beca beci public ókkol zar gorai diye, héndilla bom maijje, héndilla fara ókkol furai diye, héndilla millionor uore Myanmar decóttu ókkol refugee bana foijje, héndilla 20,000or uore political manúic, politic gore de manúic ókkolore ziyól hánat mazé golaiyore rakíyore. Héndilla Myanmar public ókkolore Myanmar juntar sorkaror torfóttun Becá beci zulum ottacár lattát goríyore zadde yíanor uore ICJ torfóttu action loiyore zaibolla UN or Special Rapporteur Myanmar Tom Andrews or torfóttun ICJ mazé aros goijjé. UNHCR or Regional Director for Asia and Pacific, Mx Haiqun Zhong loiyore Bangladecór toitta sorkaror Foreign Secretary Ambassador Muhammad Jasim Uddin loiyore dola óiye de yíanor mazé mocwara goijjé de hoóre UNHCR or torfóttun Bangladecóre becá beci cúkuriya zanaiye miliyonor uore Myanmar Rohingya ókkolore sahara diye de yíanolla buliyore. Endilla Bangladecór Foreign Affairs Secretary torfóttun aros goijjé de Bangladece becá beci muckilat ókkol facing gorér, héndilla international modot ókkol Rohingyalla dine dine homiyore aizargói, héndilla Myanmarot asé de gura gura koum ókkol becá beci duk tokolifot asé de inor uore international levelor orotokkar zimmadar ókkol aiyore zaibolla aros goijjé. Héndilla Myanmar junta sorkaror zulum ottacár gorónor zoriya Bangladecót aiyore refugee bana foijjé de Rohingya ókkolore tarár decót tará wabes zaibolla sóiyi hók loiyore kucíc goríyore zaibolla aros goijjé. UN Security Council or doroza bon meeting or Bormar mamalar uore UN or Permanent Representative Myanmar or U Kyaw Min Thein or torfóttun Myanmar junta sorkare 4 bosór ana kób goríyore háiyore Myanmar public ókkolore becá beci zulum ottacár goríyore aiccé. Héndilla 6000or uore hosurbon public ókkol mori giyói. Héndilla 3 miliyonor uore manúic ókkolottun tarár gór sáriyore oinno decót zaiyore yá